başlarken yine Katanya'nın ipini kullanıyorum. Pembe renkle yapacağım daha net görebilmeniz için. Şöyle kolay sihirli halka yaparak başlayacağım. Hemen şöyle ipimi tuttum. Bakın bu şekilde bir halka oluşturdum. Şöyle biraz uzun bıraktım ipimi. Şimdi buradan tığımı geçirdim. Buradan bir ip aldım. Şöyle çektim. Hemen bir zincir çektim. Bir zincir çektikten sonra şöyle halkamı düzeltiyorum. Bakın şu ikinci ipim bu tarafta halkamızın üzerinde kalacak. Hemen 2, 3 zincire tamamladım. Halkamızın içine bir ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, tekrar bir ikili trabzan. Şimdi burada artık halkamızı biraz küçültelim şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın başlangıçta 3 zincir çektim. Yanına bir ikili trabzan, 2 zincir, tekrar bir ikili trabzan yaptım ve 4 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şöyle burada halkamızı bozmadan şöyle bir ikili trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir, 2 ikili trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Şimdi artık halkamızı küçültebiliriz. Şöyle çektim ve küçülttüm bu şekilde. Daha sonra bu ipimizi iğne yardımıyla gizleyeceğim. Şöyle tekrar gösterecek olursam 2 ikili trabzan, 2 zincir, 1 ikili trabzan, 4 zincir, 1 ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 2 ikili trabzan. Evet, şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen şöyle terse döndüm. Şimdi ilk boşluğa, ilk trabzanın üzerine bir ikili trabzan. 2 zincir. Şimdi burada ilk boşluğa, 2 zincir boşluğuna bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Hemen arada 4 zincir boşluğumuz var. Buraya 4 ikili trabzan. 2, 3 ve dördüncüsü. Tekrar 4 zincir. Köşelerde her zaman bu ortadaki köşemizde 4 zincir olacak. Aynı boşluğa 4 ikili trabzan. Şimdi biraz örneğimiz küçük olduğu için tam göremeyebilirsiniz. Tekrar göstereceğim. Tekrar 2 zincir. Hemen ilk boşluğun içine bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Burada 2 tane trabzanımız kaldı. Sonuncusunun üzerine 2 ikili trabzan. Şöyle ikincisi. Şimdi burada model kurulumu yaptık. Bundan sonra biraz daha farklı ilerleyecek bu başlangıç ve bitişler. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi burada 3 zincir çektim. İlkin üzerine bir ikili trabzan, 2 zincir, boşluğun içine bir ikili trabzan, 2 zincir, köşemizin içine 4 ikili trabzan, 4 zincir, 4 ikili trabzan, tekrar 2 zincir, bir ikili trabzan, 2 zincir, son trabzanın üzerine 2 ikili trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen şöyle dönelim. Zincirimiz ters olmasın. Terse döndüm. Şimdi yine ilk trabzanın üzerine, ilk boşluğun içine bir ikili trabzan. Burada V boşluğu yaparak başladım. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir. Şimdi sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Bundan sonra boşluğun içine trabzan yapmayacağız. 2 zincir. Şimdi sırada 4 tane trabzanımız var. Hepsinin üzerine yine bir ikili trabzan yapıyorum. Evet, şöyle dördüncü ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir, hemen 4 zincir boşluğuna bir ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Tekrar 4 zincir, 3 ve 4. Hemen bir ikili trabzan daha yaptım aynı boşluğun içine. Tekrar 2 zincir. Yine sırasıyla 4 ikili trabzan. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle gösterecek olursam. Şimdi bir sıra
köşe boşluğunun içinde trabzanlarımız olacak. İkinci sırada V boşluğumuz. Yeni sırada yine köşenin içinde trabzanlarla devam edeceğiz. Hemen burada 2 zincir, sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan, tekrar 2 zincir. Şimdi başlangıçta dönüş yaptığımız zaman V boşluğumuz vardı. Burada da sonda V boşluğu yapacağız. Son trabzanın üzerine hemen şuraya, burada zincirlerinizi de çok sıkı çekmeyin. Buraya bir ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yere bir ikili trabzan daha yaptım. V boşluğuyla başladım, V boşluğuyla bitirdim. Şimdi ikinci sırada artık 3 zincir çektim. Hemen terse döndüm. İlk trabzanın üzerine bir ikili trabzan yapıyorum. Yani bir sıra 2 tane trabzanla başlıyoruz. Bir sırada V boşluğuyla başlayacağız. 2 zincir, hemen burada ilk trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir, bir ikili trabzan. Şimdi bu sırada yaprağımızı artık kapatacağız. O yüzden burada 4 zincir çekiyorum. 3 ve 4. Hemen 2 sıra 4 tane trabzanımız var. Şimdi toplayacağız. İlkinin üzerine battım. İlk ikisini aldım, diğerini tığda bıraktım. Bir ip aldım, tekrar ilk 2 ilmeği aldım, diğerini tığda bıraktım. Üçüncüsü, ilk 2 ilmeği aldım, diğerini tığda bıraktım ve dördüncüsü. Şimdi toplamda 5 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Tekrar 4 zincir. Şöyle dördüncüsü. Bu yaprağımızı topladığımız sırada öncesinde ve sonrasında 4 zincirimiz var. Bir ip aldım. Şimdi buradaki trabzanı atlıyorum. Yani buradaki boşluğu atlıyorum. Direkt köşe boşluğunun içine 4 ikili trabzan. Bir yaprağı kapattığımız zaman hemen yeni yaprağa başlıyoruz. Aynı sırada buraya 4 ikili trabzan. Tekrar 4 zincir, 3 ve 4. Bir ip aldım. Yine aynı boşluğun içine 4 trabzan. Evet, şöyle dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bakın burada kontrol ediyoruz. 2 sıra var. Hemen 4 zincir çektim. 2 zincirle devam etmiyoruz. Hemen ilkinin üzerinden yarım trabzan yapmaya başlıyorum. İlk ikisini aldım, diğerini tığda bıraktım. İkincisi, şöyle üçüncüsü, bir ip aldım, dördüncüsü. Şimdi hepsini birlikte topladım. Tekrar 4 zincir. 2, 3 ve 4. Evet, şimdi sırada, hemen sırada gelen trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Hemen sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Şimdi başlangıçta 2 tane trabzanla başlamıştık. 2 zincir. Tekrar burada 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum. Arada 2 zincirimiz kalıyor. Hemen buraya 2 ikili trabzan yapıyorum. Evet, şöyle bakalım. Evet, bu şekilde ilk yaprağımızı tamamlamış olduk. Şimdi ikinci yaprağı da sizlerle birlikte yapacağız. İkinci yaprağın başlangıcını yaptık zaten. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın burada V boşluğumuz var. Burada 2 tane trabzanımız var. Şimdi yeni sırada yine V boşluğuyla başlayacağız. 5 tane zincir çektim. Hemen ilk trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Hemen sıradaki trabzanın üzerine yine bir trabzan, 2 zincir. Tekrar sıradaki trabzanın üzerine yine trabzanımı yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Şimdi burada 4 zincir boşluklarımız var. Bakın burada trabzanın üzerine trabzanımı yaptım. 2 zincir boşluğun içine bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Hemen sıradaki 4 zincir boşluğuna bir ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Tekrar 2 zincir. Şimdi sıradaki yeni başlayan yaprağımızın ikinci sırasını yapacağız. 2 zincir çektim. 4 tane ikili trabzan.
Evet, şöyle dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar 2 zincir, hemen boşluğun içine V boşluğu yapacağız bu sırada. Bir ikili trabzan, 4 zincir. Köşelerde V boşluğu veya trabzan yaptığımız zaman her zaman arada 4 tane zincirimiz var. Tekrar bir ikili trabzan daha yaptım. Şimdi 2 zincir yaprağımıza devam ediyorum. Yine 4 trabzan, 2, 3 ve dördüncüsü. Şimdi tekrar 2 zincir, 4 zincir boşluğumuz var. Buraya boşluğun içine bir trabzan, tekrar 2 zincir, hemen boşluğun içine yine trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir, buraya sıradaki trabzanın üzerine yine bir ikili trabzan yaptım. 2 zincir, buraya geldim. Sıradaki trabzanın üzerine bir trabzan, 2 zincir. Şimdi başlangıçta V boşluğuyla başlamıştım. Yine V boşluğuyla bitireceğim. Buradaki ilkini atlıyorum. Son trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Bakın burada da yine 2 zincir çektim. Tekrar 2 zincir, aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. V boşluğuyla bitirmiş olduk. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, şimdi 3 zincir çektim. Bir ip aldım. Hemen ilk trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Sıradaki şu V boşluğunun ikinci trabzanın üzerine bir ikili trabzan yaptım. Bakın burada arttırma yaparak ilerliyoruz. 2 zincir. Aynı şekilde devam ediyorum yaprağımızın olduğu yere kadar. Evet, şimdi yaprağımızın olduğu yere geldim. Bakın ikinci sırayı tamamladık. Üçüncü sırada yine yaprağımızı toplayacağız. Hemen 4 zincir çekiyorum. 3 ve 4. Bir ip aldım. Şimdi 4 tane yarım ikili trabzan. Şöyle ilk iki ilmeği alıyorum. Diğerini tığda bırakıyorum. Bu ikincisi. 3 ve dördüncüsü. Şimdi hepsini birlikte topladım. Tekrar 4 zincir. 3 ve 4. Şimdi hep aralarda 2 zincir çektiğimiz için burada şaşırmayalım. Topladığımız zaman öncesinde ve sonrasında 4 zincirimiz var. Hemen ilk boşluğu atlıyorum. Köşenin içine yeni yaprağımızı başlıyoruz. 4 ikili trabzan. Tekrar 4 zincir. Aynı boşluğa 4 ikili trabzan. Şimdi 4 zincir, diğer yaprağımızı kapatacağız. Boşluğu atlıyorum. Hemen trabzanın üzerinden başlıyorum. İlk iki ilmeği aldım. Diğerini tığda bıraktım. Şöyle ikincisi. Evet, şöyle dördüncü yarım ikili trabzanımı yaptım. Hepsini birlikte kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen sıradaki trabzanın üzerine devam ediyorum. Tekrar 2 zincirle yine bütün trabzanların üzerine bir ikili trabzan yapıyoruz. Evet, tekrar sona geldim. Şimdi sona geldiğimiz zaman bakın burada V boşluğumuz var. Hemen bir alt sıradan takip edebiliriz. Sonda 2 tane trabzanla bitiriyoruz. Yine 2 zinciri çektim. Burada şuradan da sayabilirsiniz. 1, 2, 3. zincirin içine batıyorum. Buraya 2 ikili trabzan. Şimdi bu şekilde 2 trabzanla bitirdiğimiz zaman yeni sıraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirle başlıyoruz. Hemen döndüm. İlk trabzanın üzerine bir ikili trabzan yani V boşluğu yaparak
başlamış oldum. Evet, tekrar 2 zincir, yine trabzanın üzerine bir ikili trabzan yaptım. Bakın şu aradaki trabzanı atlıyoruz. Hemen buradaki ilk trabzanın üzerine trabzanla devam ediyoruz. Evet, bundan sonra aynı şekilde devam edecek. Sıralar hep tekrar ediyor. Artık alt sıralara bakarak takip edebilirsiniz. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi 2 tane yaprağımızı tamamladık. Şimdi merserize veya koton iplerle ördüğünüz zaman hafif bir ütü yaparak daha düzgün görünmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bu sırayı ördüğümüz bu ikinci yaprağımızın ikinci sırasında tamamlayacağız. Burayı bitirdiğimiz zaman kenar çalışmasını göstereceğim. Sizler burada şöyle hemen bakalım. Ben kaç tane yaprak çalışması yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaprak, 7,5 yaprak çalışması yapmışım. Santim hesabına göre şuranın uzunluğu 44 santimetre, 45 santimetre olduğu zaman tamamlayabilirsiniz. 1-2 santimetre fark etmeyecek. O yüzden hep yaprağın ikinci sırasını tamamladıktan sonra kenar çalışmasına başlayacağız. O yüzden buna dikkat edelim. Yani şu 4 zincir boşlukların olduğu sırada bitirmeyeceğiz. Hemen bir üstündeki sırada, yani şu anda yapmış olduğumuz sırada bitirmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu sırayı tamamlayacağım. Daha sonra kenar çalışmasını ve yine bağcık çalışmasını göstereceğim. Hemen sıradaki trabzanın üzerinden devam ediyorum. Evet, sırayı tamamladım. Tekrar sona geldim. Sonda yine V boşluğu yaparak bitirdim. Şimdi burada size kenar çalışmasını göstereceğim. Tabii ki sizler burada 7 tane yaprağı tamamlayıp son yaprağınız da bu şekilde yarım olarak kalacak. Yani 7,5 yaprak olmuş olacak. Şimdi tabii ki ölçerek ilerleyin. Şurayı ölçtüğümüz zaman hemen burada da ölçelim. Kaç santimetre? Burada ütü de yaptım. Yani ütüden sonra 43 santimetre uzunluğunda olmuş. Yani 43, 44, 45'e kadar büyütebilirsiniz. Hemen burada kenar çalışmasına başlarken öncelikle kenar çalışmasını yapacağım. Buradan kenar çalışmasına başlayacağım. Burada tamamlayıp bu tarafın bağcığını tamamlayacağız. Daha sonra buraya tekrar ipimizi bağlayarak diğer bağcık çalışmasını da yapacağız. Şimdi burada hemen bir zincir çektim ve döndüm. İlk boşluğun içine şöyle bir sık iğne yaptım. Tekrar bir ip aldım, zincir çekmeden sıradaki boşluğun içine 2 ikili trabzan. Arada 2 zincirimiz var. Tekrar boşluğun içine 2 ikili trabzan. Volanlanma olursa bir zincir çekin bu aralarda. Şimdi sıradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar bir ip aldım. Hemen 2 ikili trabzan sıradaki boşluğun içine. 2 zincir. Yine 2 ikili trabzan. Farklı kenar modelleri de çalışabilirsiniz. Burada boşluklara göre ayarlamamız gerekiyor. Sıradaki boşluğa bir sık iğne. Bir ip aldım. Sıradaki boşluğa aynı şekilde devam ediyoruz. 2 trabzan, 2 zincir. Dediğim gibi volanlanma olursa aralarda bir zincir çekebilirsiniz. Tekrar hemen köşeye kadar geleceğim. Bir sık iğne yaptım sıradaki boşluğa ve diğer boşluktan devam ediyorum. Evet, şimdi buraya geldiğimiz zaman önce boşluğun içine bir sık iğne, tekrar bir ip aldım. Burada 1 2 atlıyorum. Üçüncüsünün üzerine şimdi aynı yere yapacağım. Hatta şöyle de yapabiliriz. Burada bir tane trabzan atlıyorum. İkincisinin üzerine 2 ikili trabzan. Tekrar 2 zincir, hemen yanındaki trabzanın üzerine ya da aynı trabzanın üzerine de devam edebilirsiniz. Şöyle ben yanındakine devam edeceğim. Ortadaki 2 trabzanın üzerine yapmış oldum. Hemen sıradaki boşluğa bir sık iğne. Tekrar bir ip aldım. Köşeye geldim. Şimdi köşede de aynı şekilde devam ediyoruz. 2 trabzan. Tekrar 2 zincir. Burada 3 zincir çekebilirsiniz gergin olursa. Köşe olduğu için. Şimdi ben de kontrol edeceğim. Tekrar sıradaki boşluğa bir sık iğne.
Bakın gergin olmadı. Zaten biraz da ütü yapacağız. Tekrar bir ip aldım. Bir. İkincisinin üzerine 2 ikili trabzan. Çünkü burada trabzanların üzerine yaptığımız için köşeye denk gelmiş oluyor. Tekrar 2 zincir. Sıradaki trabzanın üzerine 2 ikili trabzan. Hemen boşluğun içine bir sık iğne. Bu şekilde sona kadar devam edelim. Sonda bağcık çalışması yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi sona kadar geldim. Şimdi son boşluğun içine hemen bir sık iğne yapıyorum. Şöyle. Burada 5 tane zincirimiz var. V boşluğu olduğu için 1, 2, 3. zincirin içine tekrar bir sık iğne yapıyorum. Yani başlangıçta 2 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi 1, 2, 3 zinciri çektim. Hemen bu sık iğnemizin, son sık iğnenin şu üzerindeki ilmeklerin altından tığımı geçirdim. Buradan bir ip aldım. 3 seferde çıkarak ilkinden tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Bu şekilde bir badem oluşturduk ya da yuva oluşturduk. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın burada ilmeklerin altından şöyle bir ilmek aldım. 3 seferde çıkıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen buradan tığımı geçirdim. Tekrar 1, ikisini birlikte, son 2'yi birlikte topladım. Bu şekilde 18 tane yapmanız yeterli gelecektir. Buranın uzunluğu zaten sizler istediğiniz uzunluğa gelene kadar burada yapmaya devam edebilirsiniz. Sona geldiğiniz zaman şöyle bir zincir çekip ipinizi uzun bırakarak kesin. Daha sonra arkada ilmeklerin arasında tekrar iğne yardımıyla gizleyebilirsiniz. Şimdi ben burada ipimi keseceğim. Hemen diğer tarafın bağcığına nasıl başladığımızı göstereceğim. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bir tane sık iğne ile başlamıştım dönüşte. Tekrar şuraya geliyorum. Bakın burada şu dönüşte bir zincir çekmiştim. Bir sık iğnemiz vardı. Hemen buraya önce tığıma başlangıç ilmeği atıyorum. Şöyle biraz uzun bıraktım. Buraya geldim. Hemen başlangıçtaki ilk sık iğnenin üzerine battım. Şu ipimi bu tarafa çekiyorum. Daha iyi gizleyebiliriz o zaman. 2 ilmeğimi birlikte topladım. Şuradan ipimi tekrar çekiyorum. Şimdi burada 3 zincir çekeceğim. 1, ilk sık iğnemizi de zincir olarak kabul edelim. 2 zincir çektim. Tamam, şöyle 3 zincir çektim. Bir sık iğne, 3 zincirimiz var. Şimdi sık iğnenin şöyle bakın ilmeklerinden diğer tarafta nasıl başladıysak ilmeklerinin üzerine battım. Biraz sıkı olmuş. Tekrar ilkinden tek, ikisini birlikte topladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Hemen burada topladığım ilmeklerin şöyle altından aldım. İlkinden tek, ikisini birlikte. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. 3 zincir, son kez gösteriyorum. Bu şekilde trabzanımı yaptım. Yine bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şimdi burada ölçüleri ayarlarken çocuklara veya bebeklere yapmak isterseniz, bakın bence bebekler için bir yaprak, yani bu yaprağı tamamladıktan sonra 1, 2, 3,5 yaprak. Son yaprağı 2 sıra yaptığımız için 1, 2 bu yaprağı tamamlayıp bir tane yeni yaprağında 2 sırasını yapın. Yeterli gelecektir. Çocuklar için de burada ben 7,5, yani 8 tane yaprağımız var. Çocuklar için de 5 taneyi tamamlayabilirsiniz. Bu yetişkin ölçülerine göre oldu. Yetişkin ölçülerinde buranın santim hesabı 45'e kadar çıkabilirsiniz. Yani 43, 44, 45'e kadar çıkabilirsiniz. Elinizin yapısına göre belki sıra sayınız denk gelmeyebilir. Ya da çocuklarınızın başına ölçerek yine devam edebilirsiniz. Evet. Bu şekilde modelimizin yapımını tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.